Baik, selanjutnya marilah sama-sama kita nyutup dengan pembacaan doa yang akan dipimpin oleh guru kita bersama Abu di Payapasi. Kepada Abu, kamu persilahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma astajib du'ana wa ashfi mardana warham amwatana. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقرباتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعطنا رزقا جديدا وعمرا طويلا وملا كثيرا وخيرا قريبا وشرا بعيدا وولدا صالحا وعملا مقبولا وتجارة لم تبرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan berakhirnya doa, berakhirlah acara kita pada hari yang berbahagia ini. Selanjutnya kami mohon sesi yang terakhir, yaitu foto bersama para abu pemateri. Kepada panitia untuk segera atau seat kursi sesi yang terakhir, yaitu foto bersama abu pemateri. Juga panitia yang bagian menyambut tamu untuk bersiap-siap, karena selesai daripada sesi foto bersama langsung para abu pemateri nelangkah rumah bunda untuk mukhauri.